I hope you guys can handle the new me. So it's a story girl with your girl. Good morning, guys. It's another story time video. Just let me know if you guys enjoy my story time or I should just mix it with celebrity gist. So today is Sunday, so I decided to come and tell you guys a very interesting story. It's a real, real, real life story. So I'm going to be using me as if this thing happened to me. When I dey very, very young, I be very, very stubborn girl. At the age of 11, 12, 13, I dey very, very, very stubborn. I no dey hear word. If my mama say sit down here, I no dey sit down. If my papa say do this, I no dey do. I dey stubborn. Na so I dey jump from people fence, jump window, dey go dey watch film. 'Cause my mama, my papa, we no fit afford television. You guys understand? My mama, my papa, na so dem born many, many children. So, and na me be my mama favourite, despite the fact say I dey very, very stubborn, 'cause I be person wey be say I dey fight for the family well well. If you talk to any of my siblings anyhow, I no dey wan hear explanation. I dey like exchange blow. If you talk to my mama anyhow, e no get who you be, I dey like exchange blow. You like make you be old woman, old man, I dey like exchange blow. I no dey fear anybody, I no dey respect anybody. And na so I still dey stubborn. I dey defend anybody defendable. You guys understand? So when I come dey grow up as a very, very stubborn child, na so I dey enter all the old uncle dem house. Every house na I dey enter. Dem invite me or dem no invite me o, I dey enter. Even dem tell me say, "When you go outside, I go use bad eye take look you," even though na you be the owner of the house. I no care who you be. I no dey fear you. I go enter, I go sit down, I go watch film. You go talk tire. You like you carry bed, say you go wipe me. I no dey answer you. That film so wey you dey watch, I wan watch am. Na that kind person I be. Even though you like make you off the television, I go lie down for your floor. I go sleep, wake up. You guys, you no go get any choice. Like, you no go get choice. You go on the television, make I for watch wetin I wan watch. I go watch am finish and I go go house. Like rebel, abi how dem dey call am, na so I be, strong head. I no dey fear any, no get who you be. So na so I come dey do stubborn head. Na so I come go do wetin mama and papa dey do at the age of 13. And that at the age of 13, because of my stubbornness, I no dey hear word. Na so I dey carry problem, dey come dey give my mama and my papa for house. The thing don too much. Dem come talk say make I go boarding school. At the age of 13, I come go boarding school. Na so me and my friends, we come dey fly fence, dey go dey do one or two things as girls. Na so at that age of 13, na so I come begin to dey kpo until I come dey 15 years. When I come dey 15 years, I dey SS. I dey SS2 that time. I wan pass out. Like, I suppose follow that, I dey SS2. I suppose write SS3 exam. So na so I come do, I come get belle. As I come get belle, I no tell anybody. Like, I no tell my family people. At the end of the day, I come tell only my friends, my friends dem wey be say all of us dey waka, all my stubborn friends for school, I come tell them. Based on say I get good body, na so my bobby grab come outside. Na so I come fair, yellow, fine. But my belle dey as e dey. But the thing then, na my bobby na the belle for dey show. And my skin, na so my skin dey glow and fine. You understand? At the age of 15, no, we come get holiday. I come go house. I come come back. As I come come back to school, na so I come take born my pikin. As I born my pikin, e get one mark like that wey e be say e dey everybody for our family. My mama get am, I get am. My siblings, dem get am. My papa no get am, my mama get am. For my mama side, me get am. So when I come born my pikin for school, I come born am, we born am inside bush. Me and my friends, we no go hospital. We born the pikin inside bush because even school sef, dem no know. I come dey wear big, big school uniform. I no dey too dey social to people again. Me wey be say I dey like to dey jump anyhow. I no go dey jump anyhow because of the belle and all that. So now we come born the pikin. We come go inside bush. Me and my friends, we come go inside bush. We come go born the pikin. As we born the pikin, e get one orphanage home wey e dey near our school. Na just 5 minutes walk. E no even reach 5 minutes sef. Na so we come go there for night. That night, so when I just born finish, I just rest small. Dem say we need to carry this pikin go orphanage. Na so me and my friends, na so we come wrap this pikin. We come carry this pikin go orphanage. As we come carry the pikin go, we come put am for front of the gate. We come pack many, many stone. We come dey across. We come dey stone the gate. Na so we dey stone the gate for that night. Sotey dem come open gate. Security man come open gate. E come look. E come see say pikin. My friends, dem come dey shout, "See pikin for there, see pikin for there." As the security man look, na so we come take run. Na so dem come take carry my pikin. So when I born that my pikin, that mark, that star mark, the thing be like small star. The star mark, e dey for my pikin lap. You understand? Back of him leg, na the mark dey. So Na so, I know nobody know. Only me and my friends, and my parents, dem no know say I born pikin. Na only me and my friends, dem I know. Na so we come keep this thing a secret until I come regain myself. Until the SS3 exam come come, we come write the exam. Na so everybody come take go their separate ways. I come enter university. I come enter university. I don graduate. So I come dey, years don dey pass. I dey work, I get money. Husband no dey come. I don dey from that 15 years, so that I don reach 30 years. So just imagine say if I born my pikin at the age of 15 and I don dey 30 years, that my pikin go don dey 15 years. Husband no dey come. I don dey 40 years. My pikin na how many years? Make una dey do the calculation o. Husband no dey come. No be small thing o. So that I come dey depressed. As I come dey depressed, one day, I don dey go far for age. I don dey 40 something years. Na so I come see this my pikin. This my pikin now, e don dey clock. I don dey 35 years. This my pikin don dey clock how many years? Una know how many years the pikin don dey clock. So na so I come see this guy, very young guy, very cute. And mind you, who give me belle? I don't know who give me belle. 'Cause me and my friends there, that time, we dey do, we just dey do dey go. You understand? As long as people go buy us provision, we go shop for school that year. You understand? We just dey do dey go for food, 'cause my parents, dem no fit provide too. 'Cause we need to eat na boarding school we dey, you guys understand? So I don't know who get the pikin, 'cause people say me I dey follow dey do this do do gege. Dem no dey use protection. So I don reach 45 years. So if I dey 45 years now, my baby go dey how many years? So na so I come see this guy, this young guy, very fine, cute. This guy come ask me out. Based on say me now, I don dey lack man, no man dey come my way. I get money reach neck. I come ask this guy him age. He come tell me him age, say him dey at the age of 30. I come talk say, okay, I come tell am my real age. Na so we come begin to dey date. Na so we come begin to dey do do vanga. We come begin to dey do do vanga. But the relationship no too dey tight like that. Na just do do vanga relationship. So one day, I come introduce this guy, give my siblings dem. I come say, see the guy wey you wan marry. This guy come say make I marry am. I say, but I senior you far far. He say age is just a number. He say make I marry am. I come talk say, eh. So I come introduce am first of all give my siblings. So as I come introduce am give my siblings, I come introduce am give my mom. My sibling come talk say, okay, make we fix date. I come go introduce am give my mom. So I come introduce am give mom and dad. Na so dem come say, okay, no problem. Dem say whether I dey sure say this guy, no be because of my money make this boy wan come marry me. Me no know say this person wey be say me dey date, I no know say na my pikin o. So na so we come dey, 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 dey. So my siblings one day come talk say, ah, sister, make we just go swimming pool, na make we go catch fun. Say get one new hotel wey dem just open, say the swimming pool dey big, say make we go catch fun. I come talk say, okay, no problem. So as we come go, na that place I come take really observe this guy wey be say I don dey date for some few time, for few months. I come see the mark, that star mark. The thing small. I come see the thing, I come first ignore the thing. As I come ignore the mark, I say, abeg, I just, my mind no even go. So when he come lie down near me, he come lie down face down, him leg, you understand, when person lie down face down, eh. I come, the mark, I come sight the mark again, I come go look the mark. I come dey ask the guy, I come call my siblings. I come dey look the mark, I look my own, I look my siblings own. The mark na the same. My own na my own dey for my waist. My siblings own, some of them get am for neck, but na the same kind of mark. The mark na star mark. I come call my sibling, I come tell them say, see, see, see o. See this mark for this person body. Dem come ask this person say, ah, how he take get this mark? He say na so dem take born am. So this guy come tell us the story, how dem take adopt am, how him mama take abandon am for front of orphanage home, wetin be him name, the name wey I give am. I write am, I write small note, wetin be him name and all that. He say, but he change, when dem adopt am, dem change the name, but he still dey bear the name sometimes because the adopted parents tell am say, see the name, Christopher, na be the name wey e be say e dey give you. That is the birth mother give am, and him name na Christopher, but the name wey me know am to be no be Christopher. You guys understand? Na so I come open mouth. Na I come dey cry. I come run comot for there. Dem come dey push me. Come say wetin I do, wetin happen. Na there I come explain for my siblings wetin happen, how I take get belle at the age of 15, how I take, me and my friends dem take carry this pikin go front of orphanage home, go drop the pikin for there. Now I don begin to dey duduvanga my pikin. I no know say this guy wey I dey duduvanga, this guy wey I senior with 15 years, this guy wey be say me and am don begin to dey do wetin man and woman dey do. I no know say na my pikin. This man wey I don go introduce give my parents when he say he wan marry me, I no know say na my pikin. This guy, I mean, na I don already take in because of desperation. I say maybe if I take in quick quick for this boy, he go quick quick speed in the marriage rites and everything. I don already take in for my own pikin, not knowing say I get belle for my pikin. My people dem, na so I come begin to dey explain myself wetin happen. So this boy come dey ask me say who be real father. At last, I no know who be real father. I no know who be father. Na so my people dem, na so shame come catch me. All my family, they dey very, very disappointed in me. Now my son dey talk say he no go fit leave me, say he no care, say when he meet me, he no meet me as his mother. Say he no know me as his mother, say I no be mama, say I be wife to be, say he no care, say we don already commit the abomination, so we go continue the abomination like that dey go. Say he go marry me no matter what, say he love me, he cannot let go. Say na me be the only woman wey be say he don love, no be small thing, my people dem. My family people say no, my family, they don disown me, say I no be their daughter anymore for wetin I do, for me to keep that kind of secret away from them. Till the age of 35 years, none of my family people know say I get belle. Talk more of say I come born pikin. You guys understand? None of them know until that fateful day when e be say we go pool, say make we go baff, make we go catch fun as family, as couples, as siblings. Na I take find out say the guy wey e be say he wan marry me, wey I don introduce give my family, wey e be say I don quick quick, because of desperado, I don quick quick get belle for am. Na that very day I take know say na my pikin. This boy dey tell me say if me no marry am, he go kpoof me kpoof himself. But now I dey hide. Make una let me know what to do. Make I comot the belle or make I born the belle? Make I continue the relationship with my pikin, because we don already dey do the forbidden thing. So what is the need say I back out? So make una let me know what to do in the comment section, and also share this video. Thank you guys for watching. Until we meet next time, make una take care. Una bye bye.